Sining thokplak te amahang choro pusong thaksi he. Sining lok te amahang choro pusong thaksi he di. Non abang ke latum ke amahang choro lo. Kopima pulote 2013 May chiklo Arun Terang, Karbi Anglong District BJP President dobom ahut la ex MP Tapir Gao lo nangkelo lahai lo. La 2008 ke Rajnath Singh vanglo Haflong along, lata ni kanglo. Ako 25 March 2009 abang ke L K Advani si dak Kheroni along vanglo, West Karbi Anglong. La longni alang kachechak kang ateng pensi kedamtang aningkan 2014 BJP aphan MP pahainon. Netum Article 244A abang ke implement po pusi labangso BJP Central atum nangchechaklo kachetok pen. Puvoiphit seta alangtum non abang ke labangso kalanglo, labangso alo pensi aphong phong MAC election chepahailo, MP chepahailo, MLA chepahailo. Ta non abang ke alangtum ha-er aphi Hemprek alam abang ke Karbi Anglong a BJP atum ningje he, state a BJP atum ningje he, central a BJP atum ningje he. Lasi Karbi Anglong a BJP atum Karbi akhei aphan, Inglong aso akhei aphan kachongthui pame kalo pu angthek abang ke lahai lo. Election esek ahut abang ke ke-un-e chot abang ke 600 abap chet mati di ke-un-e abang ke. Lasi pini tame don 100 sose arat ke pini ta vanglo. Lapen nangkedun un-e atum ta pini mo ta pulo gari motor kaduri pen masi vang netum dokoklo. Lasi pudamlo pulo tangte non pini netum 203 arat le pini non pangrumlo pulo tangte dak abang ke Hamren abang ke anpar ke kehailo pu abang ke netum thirklong pen abang ke ningje thekpo la abang ke. Si lake achak an avelo ke-un-e, lasi mo ta pulo non achak ke-unji aphan ke pini het tame dak don 100 sose arat ke pini dak nangchepa-okdunlo. Lasi la abang ke ning arong alamlo, lasi hala achak ke-unji aphan abang ke non netum dak jasemet Hamren constituency arlo abang ke dode sangse si itum la joining program abang ke dengponbomlo. Non nangkacharibom atum keklem ke thangnat ta rat aphan abang ke aning pangsamjin lapen ilitum aphan ining epithirklongpo abang ke thangta klem ekhedetlo. Si non mo ta pulo contract keklem ta bill longleset longleset. Voreng avarsai keklem atum sitame non lakh 5, lakh 6, lakh nerkep lana tangka pipi pute longle, lake open secret mati. Open secret alam si chethan, ilitum ke athak chethan thi puchot, seta arlo kejok chethan. Tangka ke kepinang sai silo mati. Lasi monit atum kacharli esek ta khia da chepi-ik nanglang, longle chepadoi nanglang, chelong chainong chepadoi nanglang, lapen mo charli tangdet pen voreng avarsai keklemji aphan ta puthot longle phelang chejor nanglang pulo tangte lake kopi a development kopi kachingthurlo ma lake. Lasi lapuson a sorkar abang ke Karbi Anglong pen terekre pulo tangte keduk ke lake boi atum longle phelang chejor set pen lo charli atum ke lake non ephrang ke lake hala voreng avarsai longji bon pu nepi nepo aphan ne chelana thekpo bon pu laso kemang abang ke lake langdunchok pu lake. So, a multi complex athengno nelitum kedamtang apor ta 1000 mission ladak nelitum joining pi-etlo. Non ke nelitum ke joining along tin ta 1000 plus pu kali, nelitum ke 2000 plus mission nelitum keklempon.